Shalom. Hutom hamima hamuna akamana mina nami sonina naposubung ruas ni hurieta HKBP Harapan Jaya songonima nangaka amana mina nami na mungkin odo pero dohot marminggu di hurietaon basa tayo memang selamat hari Minggu, selamat beribadah marita saluna Tuhan mama masuk. Lama mulai perminggu tadi baga catikion amang inang martang yang naho maita di baga sarwata be martang yang maita. Amin. Horas madihamu salutna. Selamat minggu apen napau patom madihamu. Huruan itu hatta namarlah serohan do hita salutna manomu sada hari pesta na balga di huriata ima pesta parningota di hari hatu tubun itu hatta Yesus rodo ibana tu portibion seorang di baran pinahan naleai asa ditubus sita sian ala ni dosai. Dang holam manomu haroroni Yesus na sorang tu portibion alai tomu otado nang haroroni tu ata napa dua halihon ai disido di paujung sude nasa na masa di portibion laus disi jalota tupal hanguluan na pinarade ni de bata dia kana porsea di bana Maranatha. Saya saut ma roho Tuhan. Atong beta mahita memuji pasangapot Tuhani di acara para minggota sadarion. Tapahibul, tapasada marohata, madohoti para mingguan on, marhite tema, Immanuel, dongata ma de bata. Ali Tuhan Jahuba de bata amanami, satu homa pamujion nami di hari Minggu sadarion, marsangap maho marhite-hite para mingguan nami. Pahibul jala pasada maroha nang pikiran nami lahu pasangapon ho marede mahita.
marhite-hite goar ni de bata ama, do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goar ni to di perbadia na tumapalangi do tanaon. Amin. Marolopolop maho jalan marlasi roha ale borusion. Aida ma naroma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jahuba. Haleluya. Ale amanami jala di batanami. Nama dok muliate dohami tuho sia nasa rohanami. Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napa duahon hami set dosa doh hamatean. Hupangi dohami sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di perbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamak meton nahi. Urupi hami, asalam kutada hami, ibana raja nang roi, si sabaon ni sadok jolma na dilia portibion, amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sedarion, ima patik perjolo satu patik pasapuluhon. Patik perjolo, auro Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenommu debatam. Patik patoluhon dan jadi dohon guarne debata
yang gosoture dalanna ay honauhumna dusugut aka namarsineang di guarna. Patik palimahon, iko pasangapo muro natorasmu, asa martua ho, jala leling mangulu, di tano na lelehon ini jauh bade batam diho. Patik papituhon, unako mangalaku. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sututu maraloho dongo jolma. Ido sahat na atong mangidugo ko mahita siya Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sahi pargugoy mahami, mangulahon na ho barto patigmi. Amen. Tatopoti ma dosata tu adu panidebata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banua kijang. Hodo napatupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami aka namangarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tubaga sa roha nami hasesani dosa nami. Lehom ma tuhami todim na badiay. Asa unang ganggu roha nami di asin ni roham. Alay asa hot roha nami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hu pasahat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu. Jala na badia.
Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringa Tuhan sisani dosata. Songon sitogi na mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tuna solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumula ni parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Hasanga pomba di debatana di gijang. Amin. Tabigi mahatan debata turpu epister di minggu Advent napapaton sadarion ima natar surat di Rom bidu 15 mamuka sanaya pitu 1 ayat 13 di baheni masih jakona mahamu sama pajakoni Kristus di hita bahen hasangapon di debata. Alai dipasangat pakka si pilih beguido debata alani asini rohana songonang tersurat alanido pujiokuho di tonga-tonga ni akka si pilih begu jala ide honokku bangguanmu. Jala dina asim muse puji hamu ma Tuhani, sude hamu akka sepeli begu, jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basa debata
napuna pakirimuni tuhamu ragam ni halalas ni roha doho dame di bagasan haporsyaon asalam sumurung hamu marpakirimon binarguguan ni todi porbadia ido sahatna martua doa kana tu mangihon hatani debata jala nopiopsa amin. Hidup Tuhan tak Yesus, au dalami, au rohasitongan, lau sau, rohamolua, au dalami, au rohasitongan, lau sau, rohamolua, na adon, so adon, na satu amai, so marhide au, na adang adong tung so adon, na satu amai, so marhide au. Ale Tuhan saito di dalam ihasitongan asadiasa maluang nabinasi pamasi ohai nagale au Tuhan kolosono sorap dohona sai pasai bergugu sai to sai to asai sai sai hidup Tuhan tak Yesus au dalami au rohasitongan lau sau rohamolua au dalami au rohasitongan lau sau rohamolua na adon so adon na satu amai so marhide au na adang adong tung so adon na satu amai so marhide au. Ale Tuhan saito di dalam ihasitongan asadiasa maluang nabinasi pamasi ohai nagale au Tuhan kolosono sorap dohona sai pasai bergugu sai to sai asai sai sai hidup Tuhan tak Yesus
tidak ko mahata porsiao tai songon nani tidak ko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea iro ama pargugun na suatu dusan nato palangi do tano au porsea di Yesus Kristus andi bata Jehovah nasa sadai imane tubuon si Maria nagabe-gabe sato di porbadia andora sobubuan iro tuhata nato mahon neberni di panguman selatus nama terpajal di bana di hopno sila natu atubano toro dung ditanom namula menguru dia di patulu nama na itu surga lahundu tu siamu ni dia bata Jehovah amanai parguna suatu dosani di sima bana pamulak soko tu tanoon mau mihal na mangulu doho namate au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau pada Kristen akan na badia doho dia sani dosa doho dia taina mandok mula mangulu soko daging ni halak na mate doho dia ngoluan na sudah amin. Shalom barita salut namang inang. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguan. Tikting minggu Advent napaupaton tanggal 10 Desember 2020 sada. Naparjolo guar minggu guarna minggu tasaderion ima minggu Advent paupaton doho topik minggu saderion Immanuel dongat tama dewata. Napa duahon parhobah sadarion di hari mingguon woi mata bereng di warta jemaat. Napa toluhon tikting namasa napa jolo pabor haton situa pensiun. Sadarion tanggal 10 Desember 2020 sada di parminggon Arian di Patu Pahuriat tado acara pawor haton situa pensiun ima amang sintua doktorandus Kepler TP Siregar sian wilayah Galilea. Alani di Patu Pahuriat tado parpunguan pelean marhite-hite amplop songon tanda hamolotian nerohatta siala pakkobasion na nasalilengon di huriat tahun di parmingguan Manogot Arian dohot Botari. Duk siduk parminggian Arian dilanjutkan acara ramah tamah diwakili sian ganup kategorial tolu halak diwakili sahalak ma sian wilayah secara khusus wilayah Galilea 10 halak. Napa duahon Natal online sekolah minggu. Sadarion minggu 10 Desember 2020 sada masuk pukul 10 WIB. Sekolah minggu di huriat tepat pahon Natal marhite-hite daring. Mardomutusi pinangido tu sude ruas ni huria lausongoni tu natoras ni danak sekolah minggu asamad dohoti acara Natal di bagas tabe. Napatoluhon acara Natal keluarga. Di Patu Pahuriat tado acara Natal keluarga di hari Kamis tanggal 27 Desember 2021 masuk pukul 20 WIB. Turuas ni huriata asa di jaloma acara Natal keluarga tu situa wilayah tabe manang tu sekretariat ni huriata. Napaupaton parpunguan budari Natal. Di hari Jumat tanggal 24 Desember 2020 sada huriat tapatu pahon parpunguan budari Natal tolu hali ima pukul 10 tolu WIB napa duahon pukul 10 pitu WIB doh napa toluhon pukul 10 sia WIB. Tobartu situasi ini pandemi COVID-10 sia tajaga ma protokol kesehatan. Tusuderuas ni huria maddohoti Natal parjolo asa mendaftar diri ma melalui
kupon pendaftaran tu situa wilayah tabe. Huriatta patu pahun pelian tujolo tu sekolah tinggi teologia doho sekolah Padita HKBP pusat. Syalana i tapasahat ma pelian na dumenggan. Palimahon pesta parningotan hatu tubuni Tuhatta Yesus dina Parjolo. Hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada ima hari pesta Parjolo parningotan hatu tubuni Tuhatta Yesus. Huriatta patu pahod do ibadah toluhali ima dipukul pitu, dipukul sia, dohot dipukul 10 sada. Hobar tu situasi pandemi COVID-19 sia dipatup tetap mata jaga protokol kesehatan. Las ulau nabadia di jalo di bangku tabema. Huriatta patu pahon pelian tujolo ulaun pakobasion di akun sosial manang saritas emergensi HKBP pusat. Sialani i tapasahat na peliatta na duminggan. Napa onopon pesta parningotan hatu tubuni Tuhatta Yesus di Napaduahon. Hari Minggu 20 Desember 2020 sada ima pesta parningotan hatu tubuni Tuhatta Yesus. Huriatta patu pahod do ibadah toluhali ima dipukul pitu, dipukul 10, dohot dipukul 10 pitu wib. Huriatta patu pahon tu pelian tujolo pakobasion radio bona pasogit. Siala ini tapasahat ma marhite-hite lasni roha. Napa pituhon? Jadwal perpunguan ujung tahun doho tahun baru. Nah Parjolo di hari Jumat tanggal 31 Desember 2020 sada di patu pohreat kado pukul 15, pukul 10 pitu, dohot pukul 10 sia. Perpunguan borongin ujung tahun. Nah paduahon di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 00 pertanyaan persiapan ni bona tahun di Bagas Tabe. Nah patuluhon di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 papungon tahun nai baru. Kobartusi di patupa do live streaming tu akaruas naso bui maddohoti ro tu gereja mulai siang tanggal 24 ima di pukul 10 sia wib, tanggal 25 di pukul 10 sada wib, di tanggal 26 Desember 2021 di pukul 10 wib, di tanggal 31 Desember 2021 di pukul 10 sia wib, jala di 1 Januari tahun 2022 di pukul 10 wib. Nah pawaluhon padijon nabadia di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 patu paun ni huriatta do padijon nabadia tu akka dana ni huriatta tu akka natoras ni dana nana yang tardidi asaroma marguru tardidi di hari Selasa tanggal 21 Desember 2021 pukul 10 pitu wib di gereja tahun. Laos mabuan surat pengantar sian situa wilayah tabe. Napa siahon dak dana nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 Desember 2021 di basa-basahon Tuhatta dosa dadak dana bawah di amata Chandro Pasaribu Inatta Nelli Tantri Boru Sibuea. Alamat Rawapasung wilayah Prata. Hipas do dak danaki suang songoni nang natorasna. Tatangnyakon madak danaki asasi Burmagodang jala Makabiari tu debata. Pasapuluhon namodding. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2021 marujungulu do inatta sorta boru sibolon umur di 20 tahun. Alamat Jalan Pamili 7 nomor 21 RT Sada RW 10 Kapling A Rawabugel Kelurahan Marga Mulia wilayah Bethlehem. Tuhatta ma namangapuli sude keluarga na ditinggal honna. Pasapul sadahon Natal Distrik 19 Bekasi. Hari Selasa tanggal 21 Desember 2021 pukul 10 WIB Distrik Sapulsia Bekasi patu pahon Natal lansia sa distrik Sapulsia Bekasi. Marhite live streaming di YouTube.
Hobas Channel HKBP Distrik Sapulusia Bekasi. Parhepengon ni huriatta di minggon boy mata jaha di warta jemaat jala saldokas ni huriatta partangga Sapulusia 2021 huria dohok diakoni 305 juta 420 lalu 755 rupiah. Tu pusat 25 juta 140 ribu 160 rupiah. Tu distrik 1 juta 730 ribu. Dana pensiun 4 juta 440 ribu. Pembangunan 1 juta 100 ribu. Transistoria 4 juta 700 ribu rupiah. Sarana parkir dohok dalan godangna 47 juta 875 ribu 720 rupiah. Laos ni sosohon ma tu sude ruas ni huriatta asa tagarar bima pelean bulanat tabi pelean parengguon virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabi tuhatta mamasu-masu parhepengon ni huriatta. Baginda palimahon ulang tahun. Torok ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon godangna 36 halak. Parhalado dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani di batana madok di Galatia onom ayat 9. Songonon di dok. Alai unang marnaloja hita mabahen nadenggan. Aina manggotil do hita muse ditikinai anggoso pargale hita nuaing. Songonima tikting namasa di huriatta di bagasan saminggon tuhatta mamasu-masu.
dameni debatana sumburung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Adorang so hujahahot turpuhon kami atas nama keluarga hupake kesempatan non tuhita saluhut na madok mauliate jumolo tudongan parhalado kadongan daburju boy masyatusan nang bibel fro tu sude punguan ama huriata ama huria ama paradeso sude kapunguan ina dohot na poso bulung nang ruas ni huriata di tangiang dohot akka dukunga panupahyo muna buedenggan tulus mardalan ulaon pamasu-masuon ni dohot adat ni boru nami hela nami sudia ka dukunga muna doi pola hu tinggal hon huriao 2 minggu jala mauliate ma di pangatusio muna saluhu na sahali nari mauliate mohon maaf molotuk pedang boy sudi na sahali adang nama milit tam yak kasiudangon nalahu hilalahami hamudo huriaodo dongan nami lahu makobasi ido pinasaha naktu donga parhalado sahali nari mauliate godang ma dihamu saluhuna Tuhan Yesus mamasu-masu horas hatani debata jamita di mingguta afen na paupatonon imasian panurirang Yesaya bidu pitu ayat 10 rodi ayat 10 onom. Akup ni didok Jehovah mamadok si Ahas songonon. Pangido sadatada di hosia Jehovah debatam. Pangido siap banua toru manang siap banua gijang sahali. Jadi ninasi Ahas emak. Dangulo au mangido asa unang huujuni Jehovah. Jadi ninasi Yesaya mak. Uatangi hok kamu ma alepino parnisi David. Dang do pesai hamu paururu hojolma dohot do debataku naeng lo jamuna. Dibaheni apala tuhasni sadiri mamangaleho sadatada di hamu. Ida ma. Gabi-gabi yang masada namar baju jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama goarna Immanuel. Matega dohot situat ni loba panganonna. Pai madiboto mabolokon najat jala mamilit nadenggan. Aitaga so diboto dak dana hidope mabolokon najat jala mamilit nadenggan. Tarulang matanoi nani rajaan ni na 2 raja hina biaramui ima sahat ni pajahota. Heado hamu amang inang naposo bulung madele. Heado putus asa. Memang khobar tu penelitian ninna. Pitu sian 10 halak umur na dewasa. Heado madabu tu padelean. Putus asa. Sahira na unggolap di hilala buntu pakilalana alaniak kasitaono mai alaniak kasahit manang boydo alaniak dosa naniulana mabia ribana gabe tubu madi rohana tangadong be harapan holom madi ida ngolunai modom maol buhape taboni si panganon somardai ekel nidongan senyumma sahirana mangalesengi merdalan dengga dodongan merdalan sahirana tongs maka sugohor pakilalana alania hala ngagola pikiran na holom sahirana swadong besihirimonna memang hacido aupe haruhu hilala songoni asa molo didok pautikod doi pitu sia 10 sia naung umur dewasa pernah mengalami sesuatu
tekanan dalam kehidupan, pergumulan dalam kehidupan, sehingga dia merasa tidak ada harapan, hampir jatuh kepada keputusasaan. Bisa saja karena penderitaan, bisa saja karena tekanan, bisa saja karena masalah di dalam pekerjaan, bisa saja karena masalah dalam dagangannya, tidak berhasil usahanya, seisongonna soadong kemajuan. Manang hea di pautoto halakibana, manang hea dibully, difitnah halakibana, gabe seisongon nama dele dang adong besi hirimon. Tahun 2010 lalu, ya hupai hutihut di televisi hitam putih. Sada naposo manang remaja, margowar Aldo Novel, halak Sulawesi don, Sulawesi Utara, Manado, ulau na menjaga rumah rakit di kapal, ada kapal si buat deke, alai ibana tinggal di rakit do, jadi tali do dibain sian jangkaron kapalon, dungi di bagasar rakit do ibana adong mas sio-siona atak nana met. Alai di sadatiki alani alugu nama cegogo putus magotak matalion, dungi di luar humma ibana di lauti. Adong do hate hendi tolki di gora dodonganna pabuahon naung putus talion ngadi yaupon lauton galubangob beibana alai dilului dang dapot. Saminggu adong gope tubuh pakilalad di bana adong pajupa dohota ka kapal. Alai ternyata dang adong merdala nari 2 minggu, heado pajupa doho kapal alai saya di jauh di gorai dang adong. Sanga maibana neng medele, neng manikot bunuh diri ala ni dang adong be. Ala dakalangean, ngalem do dang iboto be manang nadupat dion, rakit naon mengaluahon. 2 minggu dang adong, dungi neng bunuh diri bana. Ale Roma suara, jangan, kau akan selamat. Alani suaraon, naro tu ibana, tu parto dionna, dungi sa dibuan ibana do adong do, di rakito salilik tinggal ibana di si, dibuat do sia jabu Alkitab. Di jahaibana maon, ima di pajaha-jaha, alai sahatu 10 hari, 20 hari darong, tanda-tanda na boy maluay bana dukpe ari pa opa puluh siahon hampir 50 hari songoni ma dapok na deke natata madipangan aik molo soroudan ay molo dinu may lauton ngawasan lam tabadu wasna dangi molo ninum sirah nacim lam uasa doiba alai alani pakirimonna dang adok sekolah nion Holanda menjaga rakiton doibana pakirimonna na luar biasa tu Tuhani ari pa 40 siahon sada kapal siap Panama di ida madak danahon remajaon dungi ditogu maibana totok kamu dorai luar biasa yang menjadi terharu jala terhentak tu pakilalan ala panidangyon naido. Saya tahu Yesus hidup, saya bisa merasakan bahwa karena kasih Tuhan saya bisa selamat. Tidak ada lagi pengharapan dalam hidup. Jojo boy ngolu tahun songona di Parawi. Sahirana soadong be. Tu dia dor si pataneng lonong ngoluon. Alapanosa ni galubang nama cegogo. Boy do gudang nama rukil hinorhon yalani COVID.
natado pinasalpo. Holan natadata, holan datikin natapatupeng memang ratusak kita huriat tanah hona. Mulai ya dong COVID. Badi mulanai mulu binigedo aka kesaksian ni aka dongan. Aupe ngahia hona, inat tape ngahia hona. Au sebulan asa negatif. Anggoni hilala. Ya lebih nigi aka kesaksian ni dongan adong gopei naung padang adong besi hirimon dinna paru-paru sudah bukan flek-flek lagi alai ngamar bot paru sude dinna tetapi bisa alai adong godongan nang jumolo boy dihilala keluarga sahira naung holom portibion meragam doho akau usaha boy peut naung direncanahon sadia leleng boy habis sudah lah ni pandemi COVID. Madele do. Adong do si taon, adong go pesihirimon. Afen na paupaton ro suara ni debata, ro suara ni Jehovah pangido ma, unak talu mangido. Taida joloda dipakulingi si Ahas, sada raja don. Didok Jehovah mamadok si Ahas songonon. Ayat 10 sada. Pangido sada tadda di Hosea Jehovah de Batam. Pangido siap banu atoru manak siap banu gijak sahali. Kesempatan meminta ini ada setiap saat kepada kita. Alai sahirana denggam ma'alus nisya hason. Moloso manati tamangalapati sahirana sitong. Diro ibana songonon. Jadi di nasihas ma ayat 12. Dangolo au mangido asauna kujuni Jehovah. Aku tidak mau meminta supaya aku tidak mencobai Tuhan. Sahirana sitong. Padahal Tuhan sudah mengatakan pangido ma. Jojot talu mangido hita di ngoluon. Si Ahason ternyata dunggabe raja ibana lupa terhadap pertolongan Tuhan. Pitor merbada do HP biluk ngabula dua Israel utara dohok selatan namar haha maranggi don. Merbada alani parbalohan harajaon. Dungi utara di Samaria ibu kotana selatan di Jerusalem, manang Judea. Pitoro masih hasom mangalu-alu, dak tu debata mangalu-alu. Hape didok pangido ma, nom mangujuni Jehovah. Ternyata dia pergi meminta kekuatan, maroding-oding, mangido sahala, tu babiat, mangido gogo tu gajah. Lau tu Asyur. Asyur ima na mangaleai debata. Namar sogoni roha tu bangso ni debata urupi hamuami ninna Ahason tu Asyur. Asyuron negara na asinggon urupi hamu johami mangalo pasudahon Israel Utara haha anggina doi. Dan Asuhar sudah terbalik. Mulak johita satokin tubona pasogitaan. Holanala ni pemilihan kepala desa nasa marga nasa upu boy putar. Dungi koborhak mamar pengadilan muse ala ni parbalohan boy putar. Nasa upu dei atik behadong keluarga ta iko boy do hita pade makon. Boy putar itu dia mata sianu ay mulak tu bona pasok bah ay madah Emar perkaro, nah itong konya dongat tubuh isan. Peko diarahon, rohalaha diaraho sudah kaya nakon nasa mula sa pangaratuhan. Rope yarahon, hape nasa upudon, pajuk pa di pengadilan dang masyatoan. Ini bisa terjadi. Ahas juga begitu. Dia lupa ada Tuhan Allah. Idong benaro alus ni debata Jehovah di ayat 10 tolui.
marhite panurirang Yesaya, ua tangihok kamu maale pinoparni si Daud, dang do pesai hamu paururu hojolma, doho do debataku naing lo jamuna. Bangsoi akhirnya mago pakirimon karena pemimpinnya, rajanya sudah melenceng. Karena raja sudah melenceng, tidak setia lagi kepada Tuhan, rakyat menderita. Itu pasti. Karena raja tidak loyal, tidak takut lagi kepada Tuhan, bisa melakukan segala korupsi, kolusi dan lain-lain, yang menderita adalah rakyat. Terjadi, dugi sauk mana sida terbuang tu Babel, ala hata kangon nai, ala nasomar posni roha tu debata Jehovah. Hari ini dalam minggu Advent keempat, suara Tuhan berkata kepada kita, di baheni apala Tuhan isa diri ma mangalehos sada tadda di hamu, idama lihatlah peristiwa perkataan dari firman Tuhan ini juga berlaku buat kita sekarang. Atik behadok pakilalatan aswadong besihirimon. Nama baik kita naing madele putus asa, idama ahasidota. Gabi-gabi yang masada namar baju jala tubuhos ada anak jala bahenon nama guarna. Ise guarna Immanuel lapatana. Molo debatado ngata isema. Molo debatado ngata isema alotta. Sering don sehira buhado na ingate. Sehira ya holan seakan-akan lip service manang hera sebatas panduk. Immanuel debatama dongata aledang nitiop di roha. Ahado lapatana mulo debatado ngata tadok naking hatani debatado madok mulo debatado ngata isema alota terhadap siapakah kita takut. Tahanguluhod don itu persoalan nanuai. Sederhana sekali. Dak pola sudah pilo non pajojoro naya taya ton holan ni peop Immanuel debatado ngaku ahasi tau nom minang. Aha paru kilo minang. Dia na pojok di rohami amang. Nama baik songon nama heu mader sehita. Mangolu do hataon Immanuel boy do tutu hiata patupa do sahasalan gabi mabiar kita madalani yari-yari ni ngoluon. Israel sudah terpuruk. Berat, sangat berat dosanya, membuat Tuhan murka. Alai marpangulahi do rohani debata. Dia kana jauh-jauh tibana. Alai asi do rohaku. Mida nama kabiar yaudinna. Dipangido hamu mulak ni bangsoi dan Tuhan menyambut merangkul. Unang adong nanggosada be. Nasodapotan haluaun. Itu juga berlaku buat kita sekarang. Aha masih tahu nomi. Atik behana king siang gereja pe lautuson. Mace duk pakilalan. Mace borat pakilalan. Pojot roham salilingon. Advent minggu keempat ini. Itu bukan karena kata-kata pendeta Siregar, tidak. Tapi firman Tuhan melekat. Berlaku hari ini. Idama apalah Tuhan ini sadiri mabai sadatada Immanuel dongat tama debata on sahat hataon mulo didok Immanuel unang mabiar hamu dongat tama debata ala nadong dosi taonon
Alana sotaboto doahana masa sidalanan ningoluta manalpuhon ari-ariona hadopena terjadi. Alai ingok madongata madebata. Manalpuhon saluhu nai. Songon danak remaja nakingsi aldoi. Boi bana malua selamat. Opak pulusia ari terombang ngambing tidak menentu. Tetapi karena pengharapan kepada Tuhan akan berakhir indah pada waktunya. Napar pudi mak sadarion pabor hatot tama mata situaka siregar borhat pensiun. Au ido aku Januari manang Februari sasitongannya Desemberona leunang padudo anon turuas ni huriai asaboi nak padodo huriai di bagas sebulan sasongon namar holang amang si tanggang belum 1 Januari manang Februari anggo seorang lahir ke tanggal 22 parjolo maju madok selama ulang tahun tu amang situasi regar tu amak situasi tanggang tanggal 20 sada manang 22 sada alayolo 1 Januari unang paso sotu manak Februari tahe ai Januari sai galido peyak karuas ni huria di sude marminggu. Jadi anggo sita-sita di rohaku pribadi boy don wae ngau songon namang na 2 on pensiun ono 15 bapak dita pensiun alai sehat hipas lapatan nia mang ala gudang goduk pensiun gabe sindrom power sindromi HP patut disyukuri. Jadi akan pensiun baik sia jabatan di PNS manak sejabatan dia may boy hipas sehat patut disyukuri. Ala gudang dak pensiun dope Pak asalpu manang gabe di penjara. Kalau bisa finishing well mengakhiri dengan baik itu luar biasa. Oh itu pangidu aku. Jadi ini harus disyukuri. Jangan ada power syndrome, ada ngadong be gugu oh songonon. Tidak. Banyak sekali siak hapar halodo pensiun. Anggo hasituo ni hok do tok-tok. Ikos semangat. Lansia kana marumur 70 tahun tu gijang luar biasa semangat sidok mau liate nakpe murah-murah mahewa te. Murah-murah memang anggo so mokolokol do. Anggo so ngagudang waman wae hatani tu hat tapi maddo itak ni 70 tahun do mulutung dia pe 80 tahun bajabarna hangaluton nama unak pola dia ganggoro hamu ala nunga mona nga sahat tu 70 tahun akan ok 70 tahun ni mulu murah-murah pe haci roha baik ko maklum wakayan ako natongda elam remenggo inoko no pungon dinna memang haduan ayot pado songoni unang-unak kita parah haduan. Ido, jadi molo dileo kesempatan manugunogu na tua-tua naung marumur 70, 75, 80, puji Tuhan. Molo ada kesempatan di hita manugunogu, sotung marungut-ungut hita manugunogui. Alani dohonon nami ma selamat. Ini kata selamat, benar-benar kata selamat memasuki purna bakti ini. Yenang ya sudah mendampingi selama ini diberkatilah anak dan cucu. Semoga enda tabuah kata pasan ni halak batahi. Tiburin tiang ni rumah tumubat tiang ni poso. Tahado sopo. Banga gejang umur muna. Basa umur gejang mamuse umur yakana poso muse haduan. Boy hipas. Situ ado tong hela muna mangihuk muse yakana sing. Jadi margogo ma unang ngadong gale pakilalan. Ala nau pensiun sudah gogonin nak daong itu hatai tetap semangat buat semua lansia salam hormat semua untuk lansia amin martangi yang mahita ido tu tuale Tuhan
Lobi sian na hupangido hami di paradehodo di ngolu nami. Alay jojo talu mangido hami tu adopamu. Hura kami marhapor seaon marsigatuk tuho pabua Immanuel dongan nami debata molo hodo dongan nami. Tung maradopod dia mahami mabiar. Unang loas sami putus asa madele molo songgo peakasi taono pangujuna di ngolu namion. Pargugoy hami toktong ali Tuhan. Asa di bagasan gogo na siya ko pabua rapon Tuhan Yesus. Saluhut na doboy tarpatu pahami. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma nang sidohonon nami tu adopamu alaboy sahatuna purna bakti amanami situaka siregari nang boru pajaitan jala sadarion. Nang pensium mana sida sian hapar haladon alai pos rohanami hodo na mangalehon gogo dan sumurut gogo nasida mamuji pasanga poko patupa akan naulina denggan saliling di hatu tuaun nasida pasu-pasu amanameo pasu-pasu sude keluarga pasu-pasu huriam HKBP harapan jayaon unang loas menangisi pesiak kami nama dabu tu padelean aka nama balu saya pargugui apuli Tuhan nasomarama nasomarina pahot pakirimoni pabuah hodo amana manoktong nasumarihon saluhutna o debata jahuba hutangnya ko kami nang akadongan nami na marulang tahun di bagasan mingguon tu bagasa tangamu hupa sahat tami Tuhan na mangalehon gajang niumur mangalehon hahi pason pinuji maho jalo matangiang sobanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita. Hama pajalaku di hatu hake Hama panamuku di harajake Sondangi marohaku naholum nabodo Ainain patu paungu asliho angiho Pangisi di sianu namangalapono Lasongani rohaku mananaputonho Dari gastor rohaku mamuji goardi Nadalat dosa kapu pakulus rohami Nang aduna hurang na pinatupamang Membantu au semua kami
mahita tu acara paborhatos situa pensiun marede mahita jala dung na maredeo Roma tujolo ala amang situa kasih regar doho inang. Noaeng tabige majolo riwayat pakobasion ni ala amang situa ka siregar najinahahon ni amata sekretaris Huria. Riwayat pakobasion Goar amang situa Dr. Andes Kepler TP Siregar Inang TNL Boru Panjaitan SPD. Tubuh 2 Desember 1956 di Siboru Torop. Alamat Alinda 1 Romawi Blok E Walu Nomor Sia Kaliabang Bekasi Utara. Di Pasu-Pasu Gabe Situa tanggal 22 September 1956. Gokma masa pelayanan Nasida 25 tahun. Pakobasi Parjolo pengajar pelajar Sidi Manang Marguru Malua tahun 2010 sahat 2014. 2 Paniroy Punguan Ina Hanna HKBP Harapan Jaya tahun 2010 sahat 2014. 3 Ketua Dewan Diakonia Sosial HKBP Harapan Jaya tahun 2014 sahat 2020. 4 Anggota KOR Maranata sampai Sadarion. 5 Anggota KOR Amahuria sahat Sadarion. 6 Ketua Panitia Natal 2010 Sia. 7 Panitia Pesta Gotilon 2020 Sada HKBP Harapan Jaya. Bekasi 2 September 2020 Sada Sintua Dr. Andes Kepler TP Siregar ditandatangani. Udut tusi taringot tu paborhaton situa pensiun surat ketetapan ro sian distrik jala proses domanda tangani alani tabigi majolo surat ketetapan najinahahon ni hamata sekretaris Huria. Surat ketetapan pensiun penatua nomor .2 412 garis miring D.19 strip B garis miring 05.2 garis miring 12 Romawi garis miring 2021. Preses Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 19 Bekasi yang berkedudukan di Bekasi menimbang perlunya mengeluarkan surat ketetapan pensiun
mengingat aturan peraturan HKBP tentang pensiun penatua, memperhatikan 1. Umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. 2. Surat permohonan pendeta resort nomor 54 /RHJ-01/19/12 tertanggal 15 Desember 2021 menetapkan nama Sintua Doktorandus Kepler TP Siregar, tanggal lahir 2 Desember 1956, tahbisan 22 September 1996, terhitung mulai Minggu 19 Desember 2021, pensiun dari penatua karena telah mencapai usia 65 tahun. Pensiun di HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Petikan, surat ketetapan pensiun ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Dengan ucapan terima kasih atas pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua di HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Salinan pertama disampaikan kepada pendeta HKBP Resort Harapan Jaya. Kedua, Majelis HKBP Resort Harapan Jaya. Ketiga, Majelis HKBP Harapan Jaya. Keempat, pertinggal. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 17 Desember 2021. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 19 Bekasi, Preses Pendeta Mangatur Manurung MTH, ditandatangani dan stempel basah. Demikian. Au padita HKBP Resort Harapan Jaya sadario di minggu Venna Pau Paton di minggu tanggal 10 Desember 2020 sada pabor hatok kamu medalani ulaun pensiun sian hapar haladon sai di pasu tuhatama nasa pahkobasion naung niulahum munana selaun bahis sangat diguarni debat ajala di pargugoi mahamu madalani hari-hari ningolu muna tujoloon. Amin. Jinoma kadongan parhalado pasahaton cendramata sian huriata rak mahita tujoloon. Adap tu semam. Jadi ala dok si pasahato tu enang situa Siregar jadi dipangido inang padita tujolo mahamu. Jadi marhiteon atas nama Huria HKBP Harapan Jaya songo tada mauliate nirohata saluhutna di pakobasio muna di pasahat Huriata do songon tanda kasih cendramata habartu naung diaturhon di Huriata pasahat tami maun. Songoni dohot hasomalan nauli naung pinatupan niaka hita kadonga parhalado saresot PMP untuk situa ka Siregar
Sian Harapan Jaya, Sian Huria Pondok Ungu Permai, dohot Sian Kaliabang, Pasahat Tamimo. Jadi udul mahita donga parhalado nape lahomadok kata alanga gejang au nak namarjamitai ngamadok kata unang bosan naka ruas ni huriata singka pada ma hita madok kata dipandu amang sekretaris huria jolo mahamu. Saat maita namandok hata parjulu di Jawami ma perwakilan ruas na diwakili amang CH Simbolon. Pengidu hami ma amang pujolo amang. Sian wilayah Galilea. Shalom. Shalom. Oras ma dihita saluhutna. Ors. Na di parsangapan sadarion tuhala amang paditanami Dewi Siregar dohot inang Bible Pro dohot parhala donami amu amang dot inang suaksoni di tim musik. Jadi di bagasan sadarion mulai atema di Tuhan di sialabui dope hita marminggu di minggu Advent Papatonon. Jadi di son mulai atero di Tuhan di sadarion di pelepasan ni hala amang situanamis dot inang mulai atema di Tuhan. Jadi di hilalahami do amang dot inang di Pakabuasion Muna di hami huria di huria dohot ruas Galilea macai godang do di baik kamu amang do tinang na uli na dinggan tuhami talu mobi ma di ruas Galilea. Jadi mulai tema dohonon nami tu amu jala sada na betul-betul terkesan diau di Pakobuasio Muna di kebaktian wilayah di baik kamu do amang di pai mahamu hami aka huriam Galilea asobui rapak menghadiri kebaktian wilayah dohot di baik kamu do amang pai mahamu do hami di wilayah Galilea di buat kamu do hami di mobil Muna di pai mahamu hami asorap kebaktian itu sangat luar biasa. Kamu situanami betul-betul dilihat kamu rohamuna do tinang pe saitu hatama nah selalu mangalean aka kesehatan tuamu amang do tamuinang do di keluarga saluhut di keluarga Muna. Jadi saya luat nai dohonon nami mah mulai ati gudang tuhamu amang do tamuinang saya tuhatama nah Tuhanlah selalu menyertai kita. Amin. Saat ma perwakilan sian situa amang sitanggang.
Shalom. Shalom. Di hita ruas do perhalado melotung hami pe mewakili sian perhalado bah las marohata. Parjolo dia mang uluan do bibel do tidak perhalado melihat tema di masa Covid 10 boy tapatupa pelipasan perhalado di dongan nami amang kahasiregar. Jadi sautik molotuau tu amang siregaron do inang dong aku na poso ron di HKBP Marindal. Jala tikinaposo hami sering do mardalani bama tikinaposo di Medan hati hai dang arong motor. Holan amang gurido pe mar motor Yamaha. Jatan ni guru. May masay belga. Jadi haro hami mga rato tuhutani dongan ay gabi kasaksid do diaw satu imana jadi perhalado. Nahudok di si di pardongan aku dohot imana molo sermon nung hutadda nasida masuk di huriau to 10-an hami nung ngausan 26 jadi perhalado nasida perjulu mangihu tau muse mulai anggau mulai zaman ni napi 70 majuta purba selalahi amang pendeta Sregar. Jadi hami molo di perhalado nagabi sering do hami sering beda pendapat biasa mak. Alai kadang-kadang jutroha iban jutroha sama. Alai anu sadari 2 hari dang di Jawa situa laikuin di maditu. Bahidu tutu. Jadi nokolong roha mulai jo amango na lain dari persitua liu jonok do. Jina udokon digamma dia makan wasitua na tinggalon babek kamu mah hubungan silaturahmi tua kadong asitua mau tungarong pe perbedaan pendapat unang ijo situa nih so nau ti mana laikuin na dang sa do petupung Joseph dang sa do diopung dang pakkeon holaiku holani na ter marso nei pajupa kami nih jadi naudo di si ima pergaulan nami ang tope adong beda pendapat alai ala pajuot perdongan mulai satu lido di satu nama goreng satu nama popu boy songonon anggiak ma sonero nyawang paditai boy itu kamu tang binoto marsuot taduan kan puji Tuhan nunga selesai tugas tanggung jawab muda hure aledang satu sidang saya itu sidang kepelayanan nih yang giak ma nung pesionona mang godang aka rezeki taruh boy ma di anak tasi palti dapat jodoh asal mareria keluarga himalabana molo marulau situ jadi hola nodo na dihitan waing molo pesiu kita dia kadonganon ahado parbueni hatan ide bata doha perseton nang taliat tupur turuasin hola nodo tanggung jawab dahaduan api mersu songoni do di simatuan itu hatta saya pargoi ma amang Sregar songoni ruas nong majalo hata barita nauli napata sahat tiki pertangyangan dari minggu mang nani melayani pe di gerjoin saya itu hatta ma nama lelasi roha ipa soras dang to dita songoni nadong solot di bagas roha muna inang naking saya margohu do tuhani leonon na ahna buka di bagas roha jadi hatta ma dongati jadi songoni ma hata ai parhado melihat ma di ruas songoni dia mang padita nami do bibel oras madita. Saat mahita tu amang situa Siregar. Pasat mama. Parjolo mandok mauliate hami tu amata pardinggan basai ala asi dot holong ni rohana ipapungu hita di bagas joroni di bata di bagasan sadarion. Mauliate parjolo do tong pasat hami tu amang padita daner Siregar soni ngenang tu inang songoni tong tu inang Bible Fro songoni tu amang inang situa amang parhalado dohot keluarga besar situa inang hasian
aka inang situa na burju sadarion purna bakti ma amang Siregar mangido hamisian joloon masay godang do nahurang inang amang hamurwas HKBP Harapan Jaya sude nasauboy hudok hamis ya joloon mungkin amang dilakan nami di pabainan nami ditiki martugas amat tahun tiki rotu jabu molo marjamita tiki partangiangan masay godang amang nahurang na godang inang nahurang nami songon inang tiki diakoni si patadang doho tau inang amang hola pabor hatto doa ala godang danak siurusoku inang amang mangido hamis ya jolon molo tung adong nahurang na lobin asal lelengo di pangulon nami mapo kamu hami boloko kamu isian sude bagas rohamu na molo pajupak kita masih parekela mahita tenang dah ate amang dah tarlu mobi diaka parhalado ala di doko namang si tanggang nakin adong salah pendapat biasa doi amang ay mahita nguluon hami petong mangido maap amang tarlu mobi di parhalado nasa lelengon mungkin amat tahun karas mungkin menang nabohamay tung masih jua mahamu di bagasa joroni di bata ay mulong hurang miamak ta Siregaran hahurang amuna duit sudi idokan namang aka parhalado mulo jeges amang Siregar jeges dotong sudi parhalado di sonati amang dah jadi mau lihat tema donoku tarloma bitu amang daner Siregar do tu inang ate inang dah amak padita nami naburju inang bibel hasian sabar hoda inang dah mangido mapa mi denang mangido mapa mi tu sudi hamu holani do tangi aku Tuhan de bata asa di pargogoi ma sudi aka paralado di garejaon di leo ma kasilas ni rohat tu sude hita tu sude ruas ni Harapan Jaya di padao maka sasahit di leo madame di setiap keluarga di leo mahamajut tu sude akayana kota ima inang ima amang tangyang nami di sude nai terakhir madok moleate hami tu debata asa di BG tangyakta asa horas jalahi pasti ta sude mangalugahon tahun 2020 sadaon poti mana boyhu pasahat mau leate madihita sude Oros beta saluna. Damang dainang nahormati hami. Amang padita, tuduhan nami, song ninang inang. Mandok malatay mahita tu debata, song ni nang inang bibel, akama nami, ina nami parhalado, song ni nang akama nami, ina nami, dohot na pusubulu, ruas ni huriata HKBP Harapan Jaya. Songon naman na bay hata na uli hata na dinggan na pinasa ni natanakin hami tutu masalah rohan nami akamang kainang buhi tapajupang di bagasan haipason di tikyon di acara purna bakti nami di pelayanan nami na 25 tahun non matutu di paso-paso hami tanggal 22 September tahun 96 jala masih gudang do hilala hami tutu kahurangan nami dan adong na sempurna ala sempurna hola Tuhan tado ala niya kamang kainang mangido maaf mahami di saluhut na akada hurang denggan di pangalakayon pakatayon nami selama melayani di Huriata na 25 tahunon.
Amang inang, song nima, dia ka hata di bata nang upasatami selama mangula habi. Songon di dokon yang padita nakin, di pasu-pasu may tutu, asang gia tutu boy patugun hapor siota. Bain sangap may di guar di bata, jala taulah siroha, patugun hapor siaw marita saluna. Mulai ate mau pasatami di saulut na nauli na denggan ni pasahan ni huriata. Marhite parhalado, marhite ruas ni huria, manang marhite hita saluna. Mulai ate pasatami song-songoni nang tim multimedia, tim musik, song leader, song ni nang didong aku korama huria HKBP Harapan Jaya. Pangido matutu tuduh hatta debata asanggi matutu di pasu-pasu ita saluna. Song idok yang padita nakin balga ini tiang ni rumah ubal galma tiang ni sopo. Nungaga behami aka situa naung pasiun. Sagya yampe ugabiamma atong aka dongan nami nau posok. Bonani ale pulima di dulu ni sitapongan. Martabataba makau akan nauli. Songonima nang siadongan. Ador hadukan na tugu-tugu ni lobu, ador artiti tugu di horbo. Nang saruma tua ma, hita salu na. Dia liang toro pakapaopu. Sahat matu namar nini, sahat matu namar nono. Dia kapang katain nami mungkin. Adong na kurang berkenan, song idokon ni hita tiki masuk sekolah aja dulu teh. Ya, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada perkataan atau perilaku kami yang salah, mohon jangan disimpan dalam hati. Baditang bapagai betu medar susita doan. Arita masude gabe, arata kasdo hita masih paululuan. Saat ni solu satu botean 1 3 ras, tohomai di orang bulan. Nunga saat kami purna bakti bagas hadarion. Saat mahita tu panggabean jala horas-horas tok tong ma diiringi Tuhan. Song ni mahata siya kami mau latih ma tu hata masuk-masuk. Horas mahita saluna. Maeng sahak mahita tu nama ngunjungi parminggota, marede mahita, jam-jam mana kita mengerti. Asini rohamu puji, Allahumma no besar, ipai rohaku gabe soranganmu wow ingananmu rohanami tonili mangoli pakedot golunami gabe ula-ulami. Tatangnya koma peliat tamartang yang mahita. Ale de batama nami na di banua gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na denggan doho na sauli basa na moliutus hupasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalramoti asa huparhasiah kami peleanon padibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana di lehon mi tondiro di pabataku. Osado gogoki rodi
gijang sai pinar badia maguarmu, sai ro maharajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unah kami to gihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya dohoti musik multimedia karena makobasi ulau minggu sadarion pinasaha matu hita saluhutna ruas ni Huria dohot nama dohoti secara live streaming. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus mamasu-masu. Salam. Jadi,